So, ich dät mal sagen, wir sind auf dem Weg zum Castle, oder? Von der Queen. Der Gold Key. Da fehlen Figuren. Eine hab ich. Die Dreiecke, wart einmal, die hammer. Special Key, scheiße, den hab ich nicht. Wie schaut's denn aus, wie passt denn? Da geht dann uffi. Ja gut, schau mal da rein. Da gemütlich erinnert, nicht, oder? Alles ein bissel zugestaubt. Mehr Kohle. Die Kohle. Rein damit. So, da haben wir jetzt eine Goldrose geschmolzen. Vier brauch ich. Ja gut, dann möcht ich das haben. Aber hallo. So, dann möcht ich jetzt den Schraubenzieher. Haben wir schon. Das war die Flaschen. Der Hammer. Wie schaut denn aus mit den Lampen? Der Rubin. Candy. Skalpell. So, dann fehlen mir noch Candy, Bone und Key. Der Knochen. Das war der Key, da ist das Candy. Der Knochen noch. Und dafür kriegen wir die rote Feder. Wie schaut denn aus? Sind noch mehr Schmelzen? Mal schön mit durch. bar. You annoying little worm! I can't freeze you, but I can stop you! Ja gut, besonders gastfreundlich is Nikki. Die hemmer net erwarten. Picture. Dreimol brauch ich des. Ja, wart, wie schaut denn aus? Soll ich sowas regeln? So, der Kochtopf. Moment, wie hat, nee. Oder Nick? Geht net. Aber der Kochtopf, der kann doch da drauf passen. Dann schmelzt ma des. Geht des? Des war Nummer 2. Des war des mit die Figuren, gell? Da fehlen mer noch fünf. Ich schau mol da hinten uff. Open the gate. Flyer. Da brauch ich was Blaues und was Rotes. Aha, da is er. En Key. Hab ich noch net. So, noch mehr Brennholz. Ja, dann kannt ich jetzt. Ja, du aus. Hey, das is ja die Folterkammer, oder wie? Der benötigt eine Feder. Kann er haben. Da leihen mer des aus. Leere Beutel. Und die Beutel kennen dann da rein. Wenn ich's hab. Du, wart einmal. Eine Nuss. Kriegen mer die? Schaut nix aus. Aber jetzt kannt ich ganz bestimmt da unten einheizen. Geht das? Denn jetzt haben wir Licht zum Suchen. Des war die Korten. Des des Gsicht. Des Hufeisen. Lock. Was heißt denn Lock? Die Schere. Ach so, Lock war des Schloss. Eine Schere. Liegt da vorne. Wurstl. Ach so, die Pfeifen. So, jetzt kann ich wahrscheinlich, wart einmal. Da hinten wart die Nuss, gell? Die brauch ich für des Horchkastl. Seht des? Mit der Nuss schieß ich es jetzt owa. Eine blaue Rose. Und die hat ma. Die mein ich, geht da her. Die rote hab ich noch nicht. Da drin finden ma die Beutel. Da der Key. Wart einmal. Da war noch was. Und da komm ich wahrscheinlich mit der Hellebarde uff. Oder nicht? So, ansonsten, Scheiße, wo muss ich hin? Da hab ich scheinbar irgendwas übersehen. Das war das mit den Figuren. Ach so, die Nummer. Der möcht nochmal suchen. Das waren die Hörner. Eine Taschenuhr haben wir da. Das war die Feder. A Lizard. Moment, den hab ich eh schon gesehen. Die Katze. Die haben wir da hinten. Jetzt fehlt mir grad noch der Lizard. Das ist doch die Echse, oder? Zeig das. Und das war jetzt Figur Nummer 3. Allerdings hen mer nur drei. Awwer ja, ich dät mol sagen, bevor mer die drei weitere Figur suchen, machen mer e Pause, dät ich sagen. Moment, des hab ich noch erwischt. E Kanonenkugel. Des war des dritte Battle, awwer des Rätsel machen mer des nächste Mol. Ja, bei de Pause machen mer dann glei do rinne. Geht des? Un dann geht beim nächsten Mol genau do weiter. Bis dann un servus.